iti basit ken nalagbaga nga manok. Idi umuna nga panawin, ibasit ken nalagbaga nga manok, ket agtali na di jay talon. Kadwa na ni aso, ni baboy, ken ni baka. Ibasit ken nalagbaga nga manok, ket nagaget nga agtrabaho iti inaldaw. Tapno agmula iti hardin na. Ni aso, ni baboy, ken ni baka, awan ti inubrada no diket, bat maturog agmaling. Ken buy-buyain na ni basit ken nalagbaga nga manok, nga agtrab-trabaho inti hardin na. May nga aldaw, ni basit ken nalagbaga nga manok, ket nakabirok iti butil ti trigo. Sino iti mangtulong kanyak nga agmula iti daytoy nga trigo? Tapno makakaan tayo iti baro at tinapay. Kinunana. Haan nga siya. Kunani aso. Haan nga siya. Kunani baboy. Haan nga siya. Kunani baka. Ket imulak baro din ang asisyakon. Kuna ni basit ken nalagbaga nga manok, ket inmula na nga ron jay butil iti trigo. Inayuwanan nga nalaing ni basit ken nalagbaga nga manok jay trigo. Ni aso, ni baboy, ken ni baka, ket nabannog da kano, iso nga haanda nga makatulong. Iti katapusan ti panag-init, ti makkel tinangato dagiti trigo, panawenen nga putden dagiti trigo, ken apan ipabayo. Sino ti mangtulong kanyak nga agputed ka dagiti trigo, ken mapan ipabayo, tapno adda kanen tayo abaro at tinapay. Kinunana. Haan nga siya. Kunani aso. Haan nga siya. Kunani baboy. Haan nga siya. Kunani baka. Ket isua, saklatan iti mapan mang ipabayon. Kuna ni basit ken nalagbaga nga manok, ket pinuted na dagiti trigo, ket impan na impabayon. Kalpasan nga naaramid nga arina jay trigo, nagsubli isuna jay talon, ket kinunana. Sino ti mayat nga tumulong kanyak nga agaramid ti tinapay? Haan nga siya. Kunani aso. Haan nga siya. Kunani baboy. Haan nga siya. Kunani baka. Ket isua, agluto aklatan ti tinapay nga si siyak, ket inaramig na nga ron. Pinaglalaok na dajay harina, asin, ken lebadura, tapno agaramid ti kamay. Idi malsa jay ginamay na, impan na inti horno, tapno lutuen. Idi naluto jay tinapay nagdamag isuna. Sino mangtulong kanya nga mangkaan daytoy tinapay? Siya. Kunani aso. Siya. Kunani baboy. Siya. Kuna ni baka. Haan. Haan kayo nga mangan. Kunani basit ken nalagbaga nga manok. Didak tinulungan hindi nagmulaak. Ken didak tinulungan nga nangaywan iti trigo. Didak pa'y tinulungan nga nagputed, ken nagpabayo, ken didak tinulungan nga nagaramid ti tinapay. Kanek laing nga sisyak, ket kinan nangarod. Ket tinasayaat nga rod nga adal nga intay maadal kadaytoy nga istorya, ket masapul tayo nga agtrabaho no kaya tayo iti mangan. Agyaman.